kumpasudung réngam. Agom pinyokko lunam légang ngo live adung. Réngam amme ludak Mising tani amik agomém tatmang, amik luyirém tatkinmang, amik kéglo dulumang émna. Agom dé tatpé tatgumang, émdaggom dékolokom médak agom dé arropé émna. Kapé émyémílo, longko kébo gutei biswo sé corona virus légangé aipé taniyé silik siyala akoné akoné mipakpé, English pé, Hindi pé, batori kakot lo, TV lo, apui loi kumna kumna ludung je corona virus adung, aiman tapum ko adung, diga apíngé olo tolopé gígoyoka, rélégpé duyoka, apíngé jonsula jumpé duyoka émdung. Édém ngoluk tani kídídé akoné akoné ludung. Ei bului kindang sidído émpéi siyé. Sinam dém séko rotum nadang émna lunné taniyém dégém ríksutung. Émpila ngo agom pinyokko lunam légangé, réngamém kumpanam légangé, live adung. Réngam nolu apíngéi kindung, China ngolo corona virus dok légangé éddík taniyé sikan. Italy bolo éddíko taniyé sikan. Supak ngoluk amo so, ngoluk dungko so, tani ako anyiko sidanar namko kabék sumala tani kídídok asin kídídé dígamaném pémédung. Réngama kinam dé ala kinam dé kapítsula mala sinam dém yang, kinam dé ama dapé odok mopusunana ager taru dém germíla iyadag émna médak. Réngam Italy olo, China ngolo kinam dé adaggom bulu mirémné, mirém galok, murkong kagalok, bulu aipé hospital facility ko kagalok bulu kusere ko lalenna doctor abala odok kíttiko mohamari dém sin bulu kangkanopé mopudi putsula turto. Supak ngoluk Okhom sémpiné opan ki panné banpaniyé binmíngnam jaga so doctor ko pamaye, nurse ko pamaye, kusere ko pamaye, donam tínam ko kamaye. Kapéjila édé kinam dé so ngoluk ko so amílo ngerek yang kampé ngolu yaye. Édé ngoluk supakké soman nam dé atísin mang sidído émpéi siyé émnam agom kídídém ajjouko ngolu mémisula mépénam réngama. Corona virus dé okkon édém kinpénam. Corona virus dé asolote ésaro yugoné aimané tapum ko. Édé ésaro yugoné aimané tapum dé olo tolo ísíng anné lo ísí lo okum no mane jote tote yugabla bí dulado. Édé olo tolo yugabla duné dé corona virus dé 12 ghonta ko bí bahirot thakibo pare. 12 ghonta arado no sékosin gakkílíngmamílo bí sipak sui. Émpigela no ngo gílenna 12 ghonta arado bím gakkílíngmílo no ísíngkoi gakkílíkto ba édé yapgodémei mogedo do gakkílíkto sékindang odo yapgodo virus dé dungane kamangane. Odo ísído virus dé dungane kamangane. Édém tu kinmang, ngolu gínam gílen níggela gakkílíkto. Édémípé okolai jum no bojar ro gílen gela akoné akoné ajoné bondho, kédané mituré émna gakkílíkto, bí alak doba édé virus dé dungaji. Bím gakkílíkto nokkodo pé sinangkang. Nokkodo adak pasot kintu bí 12 ghonta dé mégela, bí no moke maro takam dopé bí gílen kumabo. Émyémílo takamé kinné pané boigyanike doctor kumdanna ludung je nolu bhir bhar ro édémpiko urrat kolo gílen poyoka, akoné akoném, édémpé jonsu poyoka, gakkíbunsu poyoka, émna kumdanna ludung. No okum aralo dupotoka, no aila dupotoka, nok okum érangém aila dumo potoka, nok réngam dém aila dumo potoka, émna kumdanna ludung. Édém ngoluk taniyé tatkin mapé idunémpé médak. Kapé émyémílo supak odok kíddíko taniyé mohamari ara sidung émna kingela sin. Ngoluk araso dotga dém itíla dung, urom dém itíla dung, jongai kua dém patitíla dung, bojar dém gítíla dung, ngoluk tani kídídé tatkin gela sin, kingela sin, tas dém khelitíla dung. Tas dém khelido do appíngé gíkum sugela rélég pédung, apo dém lékkopé gíkum sugela tídung. Sék adin amír doba, édé tapum dé bagabla duji ngolu tu sékosin kinsuma. Édé tapum dé kapidang né, kekon dokké tani akon dokké ba, kekon dokké kekon dokké bagémpé barkon suné tapum koné na. Édém no ngo ami kokki kabeng mang, ésaro yubom na gídak. Émyémílo supakpé sé corona virus sém mokélané, kíngkíné, kuseriar ko ségar sémmar domílo aidag émnam kuseri ko supakpé sin séko sin lalen namada. Émkunam réngama ngo appíngém kumpala ludung, mipagé Hindi pé, English pé, amme takamé, olo tolopé, dégé sémpiné, kai turra émnam doyingém kídung, ngok Mising sé sinda, kapilai kinma song émnam éla, Mising pé lukisang émna ngo sé video sém upload dung, takam réngamém kumpadung, sé corona virus sém amang odapé motur sunané, moku sunané, kuseri dé nok alagílo dung. No agé aisumílo édé tapum dé nokkolo alamai. No agém mopusula dutoka, okum aralo dutoka, okum érangém okum aralo dubotoka. Nok alagdém, okai gakkídaggom, gakkímanggom. Ménang ménang arpé sabon kokki kangkanopé supusula dulangka. Akon akoném ríksuyémílo Gongam mínsumapé, moté lokké aidun émna, tallai, dé bhir bharro, édémpiné dodgang midang uram, tas khelinam kídídém mépotoka, angkon sumai. Émkunam takam réngamé agém mésula kinsu pasula. Kangkanpé dunggela agém turmolai, okum érangém turbolai. Kédan miturém, ao ommangém, appíngém rélakpé, agé aisula dupé mílo, turbolai émna ménggela, appíng agom sém méngkinna, so polo araso, séko sin édémpé, réngam kébangém bamapé, gíkum gípasumapé. Ei, édé bulu émmum émna mémapé, agé méngkinsula, turnan tarungém rubolaika émna, appíngém kumpadung.